Ei discussion-or moddhe do onek question, proshno utte. Te senor moddhe kuno ami ama Chakma Hajong jadotte dol dol development sunilong. Jemen United Nation-ottor SAARC-or mane hi hoi dangor amatte ekkan development ecche. Te Prime Minister office-e mane hi hoi illegal census guri no pare. Te ini do bekkani oi gele goi. Te tar je ei je tag lagan, hi hoi, ini Changma unore biji biji iye tenga ha, tenga hadon guri. Te asole hona har tenga? Te mui tottun mane tor hi andaj, tor analysis hi, tui hi bujo jai? Mor analysis-or mote tenga hokke lagede. Ami do email-o through di goro, through di. Email-ot data ekko hintu hottoman tenga, udukko tenga lagede. 100 tenga, 200 tenga lagede. Abar dui dui email-o se file access di pare. Hintu dangor dangor program gotte do lakh lakh tenga lagede. To obviously se jinissan dega jai, dangor dangor program hona gore. Bare tuli amela minister ani ani, hei, ecche non cooperation movement gotton, bare public-ottun tenga tuli tuli. Hono ijeb potro nei. Thik age, tulo don gore, soni ijeb potro do. Hubo thora kichu hubo no, raj porjonto hono ijeb potro nei. Ei mane satro songothonor mane office tulibar lai, public-or donation tullon ba aro individual ba donation udon. Se tenga poije hudu jadon. Ta ei je kari horo iye loi, je karjosuchi loi, to hobor pa jai de je tenga poije hona har. Jigune nahi biret biret hono iye function gotton, field-ot. Ekbar noi, dibar noi, tinbar noi, ar Biju mela gocchon, ei biret gurine ekkan, iye to, iye, jigun nahi boro boro, iye nahi MLA montri icchon, sigune donation di jiyon. Te aaj porjonto hono sani iye potro nei. Digile hobor pai hono sani har ikkunu. Jigune se jinisani organize goron. Jini nahi jador iye bala nai, kinchito mane hono mane ham no de. Sigune hadon de do, tenga. Ta hintu nije hadon goron na baji halo horore. Jigune nahi ham gotton, aaj porjonto hadara Changma Hajong gune baji agon. Se do bege digile hobor pai. Hintu general je jonogon ugure tara je hobor pan. Hintu tara je prokash goron jini. Hoyekko agon de, dhori lo barek tun jiyon. Hoyekko dhori lo poja poja degree lolo, je charitable organization-ottun mane gocchon. Mane iye free guri lega sikkon, degree peyon, indi undi dhori lo ekka connection bareyon. Ei je connection ani misuse gurinei jatore gom somotton. Lagette do ani.